U petak, dan posvećen časnom krstu, 14. jula po novom, a 1. po starom kalendaru, Pravoslavna crkva u svojim molitvama priziva svete mučenike i besrebrenike, Kozmu i Damjana. Sveti besrebrenici, čudotvorci, posjetite nemoći naša, tu ne prijaste, tu ne dadite nam. Sveti Kozma i Damjan bili su rođena braća. Rođeni su u hrišćanskoj porodici u Starom Rimu i vaspitavani u duhu pobožnosti. Nadahnuti ljubavlju Božijom, sveta braća su izučila lekarske veštine. Živeli su u jednom selu, u okolini Rima, na imanju koje im je ostalo od imućnih roditelja. Međutim, ova braća nisu marila za ovozemaljska blaga, nego su izdvajali od svog imetka i pomagali siromašnima i svima kojima je pomoć bila potrebna. Za lečenje ni od koga nisu uzimali materijalnu nagradu. Zbog toga su ih i nazvali besrebrenicima. Bolesnima su govorili: Mi samo polažemo ruke na vas i ništa ne možemo učiniti svojom silom, nego sve čini svemoguća sila, jedinog istinitog Boga i Gospoda našeg, Isusa Hrista. Na taj način, blagodareći lekarskoj veštini i ljudskoj dobroti, sveti lekari Kozma i Damjan mnoge izlečene preobratili su u hrišćanstvo. U to vreme u Rimu je vladao imperator Marko Aurelije Karin, do koga su stigle razne klevete o Kozmi i Damjanu. Car je odmah naredio vojnicima da ih dovedu. Susedi su molili svete lekare da se sakriju, ne sebe radi, već radi mnogih kojima je potrebna njihova pomoć. U prvi mah oni to i učiniše, ali kada su carevi vojnici uhvatili ugledne seljake i poveli ih u Rim kao taoce, sveti lekari odoše pred rimski sud. Sudija je od Kozme i Damjana zahtevao da se odreknu vere i učenja Hristovog i da se priklone rimskim bogovima, no oni to odlučno odbiše. Predanje dalje kaže da je sam Bog tada na cara poslao bolest u vidu teške ukočenosti tela. Tek kad je bolesni imperator iskreno prizvao ime Gospodnje, telo mu se ispravi i on ozdravi. Car je odao dostojno priznanje svetoj braći i oni se vratiše u svoje selo, gde su nastavili da pomažu ljudima i služe Gospodu. Ali zavist i ljubomora nisu dozvolili da sveti lekari svoj plemeniti ovozemaljski život završe u miru. Neki čuveni lekar, kod koga su i oni u mladosti učili, iz čiste zavisti namami ih na prevaru u brda bogata lekovitim biljem i tu ih ubi. Tako sveti mučenici Kozma i Damjan završiše svoj ovozemaljski život, ispunjen bogoljubljem i čovekoljubljem, 284. godine.